ลงด้วยใช่ไหมใช่ค่ะฟันลงสาธุอันนี้มีคนฝากมาในวันนี้จะเริ่มภาษาอังกฤษก่อนนะมีชาวต่างประเทศมาจากแคลิฟอร์เนียเป็นชาวศรีลังกาอพยพไปอยู่ที่สหรัฐเขามาอยู่เรื่อยๆเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็มาสนทนาธรรมกันตอนนี้ก็จะมาสนทนาธรรมต่อ Would you like to move closer so we can talk? Your voice could be heard. We're going to talk in English first. Come closer. Come close. You can ask any question you want to ask. Even on personal experiences? Well, Because it is being broadcasted. It's up to you. Yeah. You might not have to. Is it okay if I ask? It is okay to ask, but it's okay not to answer also. It depends. If it's about my personal experience, I usually try not to avoid answering. I'll try to make it more like a non-personal event, you know. Yeah. Later on I will. Okay. You don't have anything to want? No. Okay. So we had a question about the proper way to deal with criticism. Criticism. The Lord Buddha said that you live in this world where there is criticism. Sometimes people criticize you. So you should treat it as anicca, dukkha, anatta. Anicca is impermanent. Once they said it's already gone. It comes and goes. Anatta means it's not under your control. You cannot tell the person to praise you only and not to criticize you. All you can do is to take them as they are. Take praises as they come, take criticism as they come. And listen with a heart of neutrality, not to be be prejudiced by your like or dislike. Normally we like praises and we don't like criticism. So when we are criticized, we tend to react negatively. We feel sad, we feel angry. So this is where you have to overcome, is to bring your mind back to neutrality, just to listen to whatever people say. If they praise you, just know that they praise you. If they criticize you, just know that they criticize you. Don't react toward their praises or criticism. Normally we tend to react. When people praise you, say, "Oh, thank you, I'm very happy." You know? And if they criticize you, you say, "Oh, I'm mad at you. You know, I'm angry." You know? Because you cannot tell people not to criticize you, or you cannot ask people to only praise you. You know? So you have to take them equally the same, with no prejudice, neutrality, no like or dislike. Yeah.
Just treat it like a sound of the bird. You listen to the sound of the bird, and what do you say? You don't say anything. You listen with neutrality, but you don't know what the bird is saying. It might be praising you right now, or it might be criticizing you. It might praise you, oh, these are good people, they come to listen to the Dhamma. Or they can criticize you. Why these people come here? They're disturbing my peace. Yeah. Why don't they go home? Yeah. So you cannot control them. You cannot. They are like the weather. The Buddha said. Anatta means they are natural things that is not under your control. Everything is anatta. Your body is anatta. You cannot control your body. You might be able to control part of it, part of the time, but eventually you will not be able to control it. You cannot control the body to keep it young forever. You know. The body is going to get old, get sick and die. So it's the same way with everything in this world. The Lord Buddha said the four lokadhamma, the four worldly experience of phenomena, namely wealth, status, praises, and happiness. They are impermanent. They can flip to the other side. But you can have wealth sometime, and you can also lose wealth. You can have status, and you can lose your status. You can have praise, but you can also have criticism. You can have happiness, but you can also have unhappiness, sadness. Because this is the nature of phenomena in this world. They change. They don't remain the same. And you cannot control them and tell them to be the same, exactly the way you want them to be. So if you don't want to be hurt by their changing nature, you have to adapt your mind toward those changes. If somebody praises you today and tomorrow they criticize you, you have to adapt your mind from accepting praises to accepting criticism. If you can accept praise, then you should be able to accept criticism. If you can accept gaining wealth, you should also accept losing wealth. If you can accept gaining status, you should also be ready to accept losing status. If you can accept happiness, you should also be ready to accept losing happiness. Because this is the nature of these things. They are not the same all the time. They keep changing back and forth. Accept the present moment without any resistance, but being aware of impermanence at all times. That's right. So if you are aware of impermanence at all times, then you are not attached to them. You don't want to manage them or control them, because you know you cannot do it. Yeah. Because even if you are in higher samadhis, they still are impermanent. When you go into the samadhi, but that state even is impermanent. Yes, you cannot stay in samadhi forever. You have to come out. The thing that is permanent is the normal state of mind, like right now. Your mind is always like this, but due to your delusion and your defilement, it keeps pulling the mind back and forth. From desiring to not desiring, from liking to disliking. So you want to train your mind to be neutral and be back to the true nature of the mind, which is knowing. The true nature of the mind is not just knowing. It knows everything, but the defilement brings the
the prejudice, create the prejudice to make the mind to have like and dislike with what they know. So the goal is to get rid of these prejudices and maintain just the neutral mind. The pure mind is the neutral mind, the mind that has no prejudice, have no like, no dislike, no fear or delusion. And you can calibrate this neutrality by entering into samadhi. Because when you get to the fourth jhana, the mind becomes neutral. It accesses the equanimity state. This is what you want from samadhi. You want to calibrate your mind to be in an equanimity state and try to maintain that after you come out of samadhi. Isn't in that state of equanimity that you are totally unaware of any thoughts, there's no memory, and there is also the self is no longer there. No delusion. It's just emptiness there. Just knowing. Just knowing. Knowing it. Yeah. You want to bring that state out to the normal state. When you come out of samadhi, that's what you bring that with you, see, that neutral state of mind, which you can do by using mindfulness. See. And that also brings about your understanding that it is only the chitta that remains at the end, that without any disappearance compared to the rupa aspect and the nama aspect of it, but only this chitta remaining, and thus bringing about the sort of no longer the doubt on the Buddha Dhamma and the Sangha and the path that you have taken. When you see the truth, when you see the true nature of the mind, then you have no doubt in the Buddha, in the Dhamma, or in the Sangha, because they are the ones who know this true nature of the mind, and they're the ones who introduce this to us. So you know that they exist. They're not something created out of somebody's imagination, just to appease us, But they are true. That the Buddha did exist 2,500 years ago. There's a man who became enlightened, the man who had discovered the true nature of the mind, and discovered the nature of suffering, and discovered the nature of being free of suffering. And also leads to the belief in karma and other existences coming to be into other existences. Of course, once you know that the mind is not the body, then you know that this is why we have rebirth, because the mind didn't die with the body. And the mind, once if it still has any desire, then it needs to have a body. If you still have the desire to see, to hear, to smell, to taste, to feel with your body, then you need a body. So that's why the mind come back and attach itself to a new body. And that you experience that the chitta can remain without the body. Right. It is Right. undying. Once you know that the citta and the mind is two separate entities, then you can understand right away what rebirth means. You see, because one doesn't die because it hasn't has any shape or form. It is not being formed by anything, as opposed to the body, which is being formed by the four elements. See. Go ahead. Kindly talk about the consequences of hatred. Can you say it again? She wanted to know the consequences of hatred. Hatred. Well, you have a lot of enemies.
The consequence, you have no friends. Yeah. When you hate people, you don't build friends, you build enemies. So that's why the Buddha said metta. You need to have loving kindness, because loving kindness will make you have lots of friends. The Buddha said someone who has metta is being loved by human and non-human. And he is always happy whether he's awake or he's sleeping. And when he dreams, he has no bad dreams. And he would not be hurt by weapons or by poison, because no one would hurt him, because he has no enemies. And when he dies, he goes to the heavenly realms. This is the consequence of having loving kindness. And the consequence of hatred is the opposite. You would be hated by human and non-human. You will be unhappy whether you're awake or you're sleeping. You will have bad dreams. And you could be killed by weapons or poison. And you would go to the hell after you die. Is that clear? Yes. Okay. And, if because of that hatred, if you point it towards your husband all the time, that hatred, You get a divorce. Can you kindly say something, because this is a person that I know. However much I tell her, she doesn't accept the Buddhist way, but I told her I will tell you about it, Okay. and I will get some advice about her. Well, you have part of the advice now. The other part is how to get rid of hatred. She should look at the positive side of the person that she hates, because people have good and bad things. But sometimes just a little bad thing can make you forget of a lot of good things in that person. Like sometimes you hate your father and your mother simply because they won't let you marry this woman, But if you look at it, how much they have done for you, from the time they conceive you in the womb and bring you out to this world and raise you up, support you, send you to school, If you look at all the good thing that they have done for you, then this little thing that they did to you that you didn't like doesn't mean anything. And it could overcome your hatred that way. Sometimes we just focus on the little bad thing of the person, and then we forget all the good things that they did for you. Maybe this person hated her husband because he might did something she doesn't like, she didn't like, and so she hates him for that. She hates when that person goes and sees the people that she doesn't like. That's all. See, that's only one minor thing. Tell her to look at the good things, the happiness that they have together, the things that they did together, for each other. Sometimes you have to ignore the minor things, the things that you cannot control, because people have their own little quirky ways of doing things, So you just have to accept them for what they are. Like when you go buy fruits in the market, some of the fruit might have a little something on the peel so what, just get rid of it, and you still have a whole fruit that you can eat. Don't throw the whole fruit away. Right? Okay. Related to that, this is a question. Louder. Related to this, this is same question. As a human being, how will you control your emotion, your first reactions to it? You need to develop mindfulness.
Mindfulness is the regulator of the mind. If you have mindfulness, you can control your mind, your emotion. So you have to learn to develop mindfulness. Right now you have some mindfulness, but not total mindfulness. You can control some part of your mind, but some part of the other part of your mind you still cannot control. So you need to develop mindfulness. The way to develop mindfulness is to focus your mind on one particular object, like a mantra. Repeat a mantra, recite a mantra mentally. From the time you get up to the time when you don't have to think, when you get up, you usually don't have to think about anything. All you have to do is get ready to go to work or whatever. During that time, try to develop mindfulness by reciting the mantra as you go to do whatever you are doing. Or you can focus your attention on your activity, your physical activity. Like when I'm washing dishes. Washing dishes, washing your face, brushing your teeth, getting dressed, whatever you do, just watch the body. Don't let your mind go think about other things. This is controlling the mind, see. The mind likes to go think about this and that all the time. And you're not controlling it, you let it go. So when the time you want to bring it back, it won't come back. So you should not let it go. You should, like a dog, you should have a leash, tie it to a leash, and then it cannot go away. Mindfulness is like a leash of the mind. It will control your mind. It will tell your mind to stop. Then when your mind gets angry, you can stop it. When your mind gets jealous, you can stop it by just reciting the mantra. For instance, if somebody says something bad, criticize you, and you're angry, all you have to do is recite the mantra, Bhutto, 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 and don't think about the thing that you heard, And once you forget about what people said, then your anger disappears. It works with everything. Fear, when you're in a place where you feel scary, you just recite the mantra. Then when you don't think about the thing that make you feel fearful, then the fear will disappear. This is the first step of controlling the mind. But this is a temporary measure, not a permanent fix. If you want a permanent fix, you have to use wisdom or insight. You have to look at the problem and analyze it. And you will find that all your problems arise from your desire. Like criticism. You have desire not to have people criticize you. So when people criticize you, it becomes a problem. So all you have to do is stop your desire for not wanting people to criticize you. And you have the reason why you have to do this, because you cannot tell people to not criticize you. So you have to accept whatever other people do or say, because you cannot control them. But you can control your mind. You can tell your mind to accept the truth. Criticism is the truth that happens. Once it happens, you just have to accept it and not try to get rid of it. If you try to get rid of it, you become stressful. But if you accept it, then you become comfortable. Okay, you want to criticize me, go ahead. I'm willing to listen. What's so bad about criticizing? It's just sound that comes into your ear. Just like the sound you listen from the sound of lightning or the sound of birds, sound of the wind. They all sound. So, what's wrong with that? Since you cannot prevent it or stopping it, you just have to let it be. Just listen to it. And eventually it will stop, because everything is impermanent. Isn't it also trying to attach to that moment that has already passed?
That's right. Because what they said is already disappeared. Sometimes they say that this morning and this afternoon you still think about it and you're still angry about it. If you have mindfulness, you can just shove it out of your mind just by using a mantra. Or if you have strong mindfulness, once you have strong mindfulness, you don't need mantra. Mantra is only to increase your mindfulness, strengthen your mindfulness. If you don't have the strength to stop whatever your mind is attached to, then you need to have a mantra to pull it out, to pull it away from the things that is being attached to. So to have wisdom, you always have to be in the equanimous state. Well, to have wisdom is to bring your mind back to equanimity. See, when your mind starts to get out of equanimity, start liking or disliking, then you have to tell the mind, this is dangerous, because what you like is impermanent. It's gonna disappear. When it disappears, it will make you sad, unhappy. And the same way with what you dislike, they are not under your control. You cannot tell them to go away or to stop. So it's better just to bring your mind back to equanimity by not having any desire toward those objects of your like or dislike. When you have no desire, then your mind will fall back to equanimity. When you have desire, it means your mind already has get out of equanimity. It starts to go into the prejudice side of the mind, like or dislike, fear or delusion. Ajahn Mahabua talks about contemplation leading to mindfulness, concentration and panya. So in that respect, if you contemplate on a samadhi aspect which you had experienced, and if you contemplate on it and try to understand what it is all about, isn't it another way of getting a better understanding? So when you go through it, you are unaware of anything. But only when you come out of it and you contemplate on it, only you are aware of what has happened. So that contemplation, isn't it valuable? It is, but it's not, because there are things that you should contemplate more than on these things. Unless you have problem with this thing, then you should contemplate. If you have no problem with it, don't waste your time. Contemplate on things that is the problem to you, like criticism. You should contemplate and figure out how to get rid of this problem. You have problem with your body. Why? Because you don't want it to get old. You don't want it to get sick. You don't want it to die. So you have to contemplate on this body to find out exactly what is the nature of the body. And you'll find that this body is anatta. You cannot control, you cannot stop aging, sickness and death. And the reason why it's a problem to you because you want it to not get old, get sick and die. It will suddenly become no problem if you accept the truth of the body. If you can accept aging, sickness and death, then this will be no problem. See? So this is something you should contemplate on more than anything else. If you have problem with your wife, then you should contemplate on her nature. So you somehow can accept her the way she is. See? The problem is we don't want to accept her the way she is. We want her to be something else. Like your friend, she didn't want her husband to be like that. So she became angry, became an issue, became a problem. But if she studied his nature and say, oh, this is the way he is. He is anatta. You cannot control him. You cannot change him. It's like trying to change a banana to become a mango. People are like fruits. Some are like bananas, some are like mangoes. But you want to, if you like mangoes, so you want to change them to become mangoes. This is what anatta means.
So there's a limitation on how much you can do to the body Yeah, when you're sick. and other people's body. When you're sick, yes. Yeah. Because she thinks it's the husband's fault, not her fault. I know, that's the problem. That's the delusion. She look at in terms of a person. In fact, he could not help himself being like that. There are lots of things that we don't like in ourselves, but we know we cannot do anything about it because it's anatta. It's beyond our control. I have completing explanations that were given, so I just want to clear this up. There is the Sotapatti Phala moment, but where you experience it, but you are unaware of that moment because at that moment there is no one there experiencing it. So therefore when you come out of it, you are unaware of that particular moment. But there is the change that occurs to you after that. But it's the same way, is there a moment as the Sotapatti Phala, or is the Phala that, is it referring to the practice that you follow? Overcome your desire not to get old, get sick and die. You know. And you call that person who knows, whether you want to call it a name or anything, that person knows. But we use the name that you and I, but actually it's the mind who knows. See? So the mind knows when he has got rid of his problem. There are 4 stages of problem. The first stage is the problem of a sotapanna. The problem of a sotapanna can solve is the problem of the body, of the aging, sickness and death of the body. And the next step is the problem of attachment to other people's body. Sakidagami still have sexual desire toward other people's body. But when he starts to contemplate on asubha nature of the body, then he starts to eliminate that sexual desire. Asakidagami can get rid partially, not all. He knows that he has lessened his sexual desire. Because whenever he has sexual desire, and if he remembers asubha, then this asubha will then stop this sexual desire. But sometimes he forgets, so he cannot stop his sexual desire. So it's still half and half. Sometimes he can, sometimes he can't. But with an anagami, he can stop sexual desire all the time. Every time there's sexual desire, he will think of asubha right away. When you no longer have any interest in your body, in the sense that you don't care whether it falls sick and so forth, when you have that in your mind, and if you are not that much of interested in seeing that what you use is so much clean, for example, if you lie down on a bed, is this bed if somebody had lied down on this bed earlier, and will I be able to pick up something, and so forth. You don't have that idea. Even if you pick it up, so what? If you pick it up, you will treat it. If you can't treat it, so be it. Now, is that a wrong way of looking at it? Well, you have to become a sotapanna to really understand it. So it's better not to. No, what I say is that the wrong thing if you do that? Say, for instance, you don't care whether somebody sleeps there or not. You are not interested. You look at it, so what? You have no intention of whether what happens. I mean, even though you might not be attached to your body, but since you know that you still need the body to do some other good things, then you still want to protect your body, but not emotionally involved with protecting it. You're protecting it rationally. To maintain the body. Yeah, to protect the body. If you find the bed is dirty, why sleep on a dirty bed? Get a new sheet, So
So you still protect your body, you still look after your body, but you're not emotionally involved with the happening of the body. That's all. You still have rationality. If you're sick, you still go see a doctor. If the doctor can help you, you go to see a doctor. He can give you some medicine. But if you happen to be in the forest by yourself and there's no doctor, then you just have to accept your fate. That's all. Either way, you are not emotionally involved. Whether you can cure it or not, you will not be affected. If you can cure it, fine, do it. If you can cure it, just okay, accept it's your fate. But you will not feel bad or anything like that. See, the practice is to get rid of the emotional side of the mind, but we maintain the rational side of the mind. The Buddha is the most rational person in the world, but he's the zero emotional. He has no emotion, but he has rational. Everything he does is all rational. So in that same sense, if somebody is diagnosed as having a terminal cancer, here you can live for, maybe if you go for chemotherapy, you can live for another 6 months and so on. But here you refuse the chemotherapy because there is no need of holding on to this body and dragging this body and going through intense suffering as a result of those the chemotherapy. You deny treatment. You don't want that. But that is not you are trying to end. No. But it is because you understand in that rationality. Rationality, not all. People are emotional when they try to hang on to the body. So they will use every method possible to prolong their life, even though it's not gonna bring them or stop death anyway. It's just prolonging suffering. That's why a lot of forest monks, they sometimes when they get sick, when they know their time is near, they just refuse treatment. They just stay in the forest and just let the body fade away. Like Ajahn Mahabua who said in the last one. Okay, you have enough question already? Some more? Go ahead. I used to always use the Paticamuppada as a guidance to meditate, and I used to always learn to let go first, and then I found out once I let go, the desire and the suffering I used to go through was lessened. So at that time I used to meditate very well. Right now I see I'm not using that method anymore, so I see that I can't go to a very peaceful state anymore. So is it wrong to go back to that way? Because nobody talks about it, therefore I stopped doing that. So is it okay to use that method? Whichever method can bring peace of mind to you, that's the right method for you. The goal is to have a peaceful mind. If you can let go, if you can look at everything as impermanent, as anatta, then why cling to them? By clinging to them will only cause you suffering and stress. Because most of the time we are suffering because we don't know how to let go. So I thought that is the way to learn to let go. If you know how to let go, then you have achieved your goal. The problem is we're not letting go. We like to cling to rather than letting go. Whatever you have, you always think it belongs to you, and it must stay with you all the time. And mostly people don't know that money is only in this life. That we leave it and go. Only what good or bad we do, that we take with us for another birth. But for a lot of people, they don't believe that. See? They think this is just one shot, so you want to make the best of it. So you want to get as much as money as possible and spend it as much as possible, because this is your only one chance. Once you die, then everything's finished.
because they don't see the mind, the one that has to go continue on after the body dies. They don't see this, and they have this aversion toward religion teaching, because maybe a lot of religious teachings are dogmatic and cannot prove to them to their satisfaction that there is life after death. So they dismiss this notion of life after death, since they cannot prove it. See. And the part of that notion is due to thinking that the mind is in the brain. That's so right. When the brain dies, the mind Yes, comes with the mind and the brain, the mind and the body is one. They come together, they go together. But then consciousness sitting in at the time you die, or when the fetus is ready for the consciousness to enter? your consciousness, when you die, you still have to go to different spiritual realms first because of your karma. Sometimes you go to heavenly realms, sometimes you go to hell, because your karma is the one that will direct your spirit toward those realms. Body. But you cannot choose that. Your karmic forces. Your karma is the one that you can choose, because you can choose the karma that you do every day. See, if you somehow can maintain a neutral karma, then when you die, you don't go to heaven or you don't go to hell. Then you come back as a human being. But if you have more good karma, then you go to heaven first, until your good karma equals the bad karma. Then you come back to become a human being. Vice versa with the bad karma. So the belief that we have in Sri Lanka that the last thought brings about a birth, is that true? It's true in the sense that you cannot control this last thought. See, this last thought is the summation of your karma. And people thought that they could control their last thought by thinking good, and then they will go to heaven. Why all the time they're living, they did all the bad karma? They could not do that. Yeah, he thinks because he's meditating every day that he can. No. The last thought is the summation of your good and bad karma. And isn't it also depend on how you have conditioned your mind? That's just karma. See, that's karma. The conditioning is the karma. Yeah, karma is good karma. If you condition it to become neutral, then you go to nirvana instead. You don't come back and born or go to any spiritual realms. That's what the Buddha and his disciple did. They conditioned the mind to the point where it becomes neutral, where there is no karmic force that can affect that mind. So the karmic force that they did, either good or bad, would not be able to send them to any realms of existence. They will only remain in nirvana. Could you kindly tell my son, he's always on his cell phone looking at things, how that affects the mind? It depends on what you look on the phone. You can look at Dhamma books, Dhamma teaching, or you can look at the political news, or whatever, entertainment, sports, whatever. So what you look, you are being influenced by what you look at. So you have to choose what kind of effect you get from looking at these things. If you look at the Dhamma, it brings you peace of mind. It brings you understanding of your life, your nature, and of people around you. But if you look at other things, you have a different kind of understanding of different things. Well, he's a good son, but I'm worried about him conditioning his mind with all. I think that's your desire. You cannot look at him as anatta yet. He's still your son. He's an apple. Don't make him a banana. As you said in your book, siblings are They're only physically related, but mentally they come from miles, worlds apart. Spiritually there is no. You don't know where they came from.
person who doesn't want to accept Dhamma, even if you try to teach them, you can't, right? You can. If you like, it's like giving them money and they don't want it. What do? You keep the money, right? Because I tried to teach my sister and she didn't want it. Right. Dhamma worth more than money. If you give them and they don't want it, then you keep it back. You give it back. Give it to someone else who wants it. See, that's why I'm here. I don't go outside to give Dhamma to people I don't know. Because they don't want it. But here, everybody came here. They want it, so I can give it to them. See. So that's what you should do. If people go to you and ask for Dhamma, then give it to them. But if they don't go to you, don't go to them and give them Dhamma. Because if you need something, you'll always go in search of it. That's right. Okay. All right. Well, and one more question. I'm just curious if you believe in miracles. Miracles are interpretation of events that happen and you cannot explain the cause of this phenomena, so you call it a miracle. That's all. You can call lightning a miracle. You could not before you could not explain what happens when lightning happens, but now science can prove that lightning is caused by this and that, so it no longer become a miracle. You call phenomenon of things that happen that you cannot explain as a miracle. Could it be a karmic effect at that time? Well, because you could not and you cannot find the cause, so you call it a miracle. If you could find the cause, then it's no longer a miracle. That's all. This is how we humans interpret phenomenon. When we cannot explain, we say this is God or this is miracle, because it's easy. Because then all your questions stop. See, you got an answer. There was this plane that crashed, and all the passengers died. There was only this one child who survived. A miracle, see. It's a miracle. So they say it's a miracle. In Buddhism, we call it's karma. It's karma. That's what I said. It's karma. I see. Okay. He was not supposed to die yet. For Buddhists, if we cannot explain anything, we say this is karma. For India, it's a miracle. Yeah. Okay. Alright. ตอนนี้ก็หมดช่วงแรกก็ขอจะให้อนุโมทนาให้พรแล้วเดี๋ยวญาติโยมจะต้องการถวายข้าวของก็เข้ามายะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโหธรรมาวาทานติอายุวันโอสุขังภาลังใครอยากจะถวายข้าวของก็เข้ามาได้นะ We'll do the Thai session now. If you want to stay on, you are welcome. But if you want to leave, you're also welcome too. Unless you have some more questions in English, we can talk later. Okay. ไม่ต้องตัดละเดี๋ยวไปตัดกันทีหลังดีกว่านี่ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ต้องมาต่อใหม่คนเข้ามาใหม่เดี๋ยวเวลาไปทำคลิปทีหลังค่อยตัดได้ไม่ต้องตั้งของไว้บนนี้ไม่ต้องวางผ้าแล้วคุณพ่อเลยเพิ่งมาครั้งแรกนะเคยมาครั้งที่สองจะพาแม่มา
สาธุเอาไว้เลยไว้สาธุถ้าต้องการหนังสือซีดีก็หยิบได้นะมีหนังสือซีดีแจกนะถ้าต้องการหนังสือหยิบได้ตามสบายฟังรู้เรื่องไหมภาษาอังกฤษรู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้ไงต่างประเทศก็พูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาในทำขนมวันนี้ทาง Facebook เข้ามาเท่าไหร่206 คนค่ะ200 เหลือ185ค่ะไอ้วันนี้น้อยทาง YouTube 49ค่ะ49ตอนนี้เหลือก็49ค่ะสัญญาณไม่ดีหรือเปล่าภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษลืมไปเดี๋ยวคงจะเข้ามาเพิ่มแล้วมั้งต่อไปนี้ก็มีคนบอกว่าได้ประโยชน์ค่ะพระอาจารย์อยู่ฮ่องกงก็ได้ฟังธรรมะเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ดีอย่างบางทีศัพท์มันชัดเจนกว่าตรงไปตรงมากว่าภาษาไทยเรามีคำหมายเหมือนมันมีหลายความหมายฟังแล้วก็บางทีต้องแปลอีกทีนึงใครมีคำถามอยากจะถามก็ถามได้นะเข้ามาใกล้ๆหน่อยเลยอาการนั้นการถามพระอาจารย์ครับเวลาที่ผมบริกรรมผมก็ใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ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 อย่างนี้ครับแล้วเวลาที่มีจิตส่งออกฟุ้งซ่านนี้ผมก็จะบริกรรมคำเร็วๆครับว่าพุทโธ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 อย่างนี้ครับเพื่อเป็นการไม่ให้จิตฟุ้งซ่านครับแล้วได้ผลหรือเปล่าได้ผลครับได้ผลก็ใช้แต่ว่าเวลาที่ถอดออกจากสมาธิแล้วจะมีอาการรู้สึกเกร็งตรงมือครับพระอาจารย์ก็ไม่เป็นไรก็สังเกตดูว่ามันเป็นเพราะอะไรครับแต่ตอนที่อยู่ในการบริกรรมก็คือไม่รู้ว่าเรากำลังเกร็งมือครับแต่เวลาถอดออกสมาธิมันก็จะวูบขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกว่าเราเกร็งมือเกร็งตรงบริเวณขาครับอาจารย์ก็ไม่เป็นไรให้รู้เฉยๆรู้ว่าเดี๋ยวมันก็หายก็แล้วกันครับก็นี่คือเป็นวิธีที่ถูกต้องใช่ไหมครับก็วิธีที่ทำให้ใจเราหายฟุ้งซ่านวิธีไหนครับแล้วพอบริกรรมเร็วเสร็จปุ๊บพอหายฟุ้งซ่านเสร็จก็จะมากำหนดเป็นปกติก็คือพุทโธพุทโธไปเรื่อยครับได้แต่ยังไม่ถึงกับรวมต้องพยายามทำต่อไปให้มันตกหลุมตกบ่อรวมเป็นหนึ่งครับครับคุณพระอาจารย์ครับทำต่อไปครับอย่าเพิ่งออกจากสมาธิถ้ายังไม่รวมพยายามทำให้มันรวมให้ได้ครับนะอีกคำถามนึงครับอาจารย์ผมอยากจะทราบถึงเรื่องพระธาตุครับอาจารย์จะเป็นไปได้จริงเท็จแค่ไหนครับที่ว่าเวลาพระอริยเจ้าที่ดับขันธ์นิพพานไปแล้วสร้างกายสังขารท่านจะเป็นกลายเป็นพระธาตุนะครับเป็นเพราะว่าจิตของท่านบริสุทธิ์ไงเกิดจากสมาธิหรือเปล่าครับอาจารย์จิตจะเกิดจากที่ท่านได้กำจัดกิเลสตัณหาหมดไปจากใจใจจะสะอาดบริสุทธิ์
แล้วใจที่สะอาดนี่สามารถซักพอกกระดูกให้กลายเป็นพระธาตุได้ก็เท่ากับว่าร่างกายสังขารที่เปลี่ยนแปลงเป็นพระธาตุนี่ก็คือเท่ากับท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับใช่แต่บางองค์ท่านอาจจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่ยังไม่เป็นร่างกายยังไม่กลายเป็นพระธาตุก็ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่ท่านเป็นก่อนตายว่าเป็นนานหรือไม่นานถ้าเป็นวันนี้แล้วตายพรุ่งนี้อย่างนี้เวลาที่จะฟอกมันไม่มีเหมือนเอาผ้าไปแช่ในน้ำปั๊บเดี๋ยวเรายกขึ้นอย่างนี้กับผ้าที่แช่อยู่นานๆการซักฟอกมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันงั้นกระดูกของพระอรหันต์บางรูปนี้อาจจะไม่กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาก็ได้เพราะว่าบางทีท่านเป็นพระอรหันต์ได้ไม่นานแล้วท่านก็ตายไปแต่ถ้าเป็นมานานๆหลายสิบปีเนี่ยพอตายปุ๊บเนี่ยกระดูกนี่บางส่วนเป็นพระธาตุไปแล้วแต่ไม่ได้เป็นทุกชิ้นทุกอันนะเดี๋ยวจะไปคิดว่ากระดูกทุกอันต้องเป็นพระธาตุหมดแล้วที่พระธาตุแตกต่างออกไปคือบางพระธาตุก็จะเป็นแก้วใสนี่ขึ้นอยู่กับจิตที่บริสุทธิ์หรือเปล่าครับจิตทั้งหมดมันบริสุทธิ์นะแต่จะเป็นสีต่างๆนี้ไม่ทราบสาเหตุไม่มีการอธิบายให้ฟังครับคุณพระอาจารย์ครับอาจจะขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละจิตมั้งพระพุทธเจ้านี่มีบารมีมากกว่าพระสาวกพระธาตุของท่านอาจจะต่างจากพระธาตุของสาวกก็ได้อยู่ที่บารมีอันนี้ที่ไม่เท่ากันคือเป็นจริงใช่ไหมครับจริงเพียงแต่ว่าธาตุที่เข้ามาให้เรานี่อาจจะไม่จริงนะจะดูตามวัดที่ถ้าใครเข้ามาให้เราก็อย่าไปปฏิเสธแล้วอย่าไปอะไรก็ให้ก็รับไว้สาธุไปแต่อย่าไปหลงเดี๋ยวเขาบอกนี่เป็นพระธาตุขอเงิน500 1,000นี่ก็แสดงว่ากำลังถูกหลอกแล้วขอบคุณค่ะอาจารย์คำถามมีแค่นี้ครับมีใครอยากจะถามไหมทางนี้ไม่มีเอาทางบ้านมีไหมเข้ามายังคำถามในอินบ็อกซ์จากคุณณดลค่ะทำไมพระห้ามฉันมื้อเย็นครับเพราะว่าท่านต้องการเอาเวลาไปปฏิบัติธรรมการรับประทานอาหารมื้อเย็นมันจะทำให้ง่วงนอนจะทำให้ขี้เกียจแล้วจะทำให้ไม่ปฏิบัติธรรมกันเหมือนกับญาติโยมพอกินอาหารเย็นแล้วก็อยากจะดูทีวีอยากจะนอนก็เลยไม่ให้กินอาหารเย็นคำถามจากคุณวิทยาค่ะจิตมโนวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกันไม่ใช่หรือครับคือตัวจิตเนี่ยมันมีหลายอย่างในตัวจิตในตัวจิตนี้ยังมีขันธ์สี่คือนามขันธ์มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วตัวจิตเองบางทีเราก็ไปเรียกมันว่าเป็นวิญญาณเวลาที่มันไปปฏิสนธิเวลาที่มันไปเกิดใหม่เนี่ยเราก็เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณแต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องตัวจิตขอให้รู้เรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวกับเรื่องของจิตทั้งนั้นและอีกข้อนึงค่ะรูปนามเกิดดับไม่ใช่หรือครับก็ใช่เลยเกิดดับแต่คำว่าเกิดดับมันมีหลายแบบเกิดดับแต่ไม่หายเกิดดับแบบหายอย่างรูปคือร่างกายนี่เกิดดับแล้วมันหายมันเกิดมาแล้วเดี๋ยวพอมันดับมันหายไปหมดแต่นามนี่มันเกิดดับมันไม่หายมันเหมือนแสงหิ่งห้อยมันเกิดดับแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดดับไปเรื่อยๆมันไม่หายฉะนั้นคำว่าเกิดดับมันมีหลายความหมายคำถามจากคุณพลับพลึงค่ะถ้าแม่เราป่วยเราสามารถทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของแม่แทนแม่ได้หรือไม่คะไม่ได้หรอกไม่ได้แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้มาทำให้ร่างกายมันหายเวลาร่างกายมันเป็นอะไรก็ต้องรักษาไปคำถามจากคุณหมวยซ่าค่ะถามว่าที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่ค่ะขณะนั่งมีอาการเหมือนภูเขาหินกดทับตัวจนก้นจะทะลุพื้นกำหนดสติสู้อยู่2 ชั่วโมงครึ่งจึงถอยออกครับและอีกครั้ง
แต่พอเริ่มสงบมีอาการคันยุบยิบทั้งตัวสลับกับเจ็บแป๊บๆเหมือนเข็มทิ่มแทงจนสะดุ้งนับเป็นร้อยครั้งกำหนดสู้อยู่1 ชั่วโมงแต่ก็ล่าถอยจนได้ลักษณะอย่างนี้คือการปรุงแต่งหรือไม่และควรทำอย่างไรครับก็จิตยังไม่สงบไงถ้าจิตสงบอาการต่างๆเหล่านี้มันก็จะไม่มีถ้ายังไม่สงบก็ควรที่จะบริกรรมพุทโธพุทโธต่อไปจนกว่าจิตจะรวมสงบแล้วอาการต่างๆก็จะหายไปข้อ2ค่ะพิจารณาการเกิดแก่เจ็บตายของตัวเองพิจารณาย้อนถอยหลังไปวัยเด็กเรื่อยขึ้นมาอยู่ๆน้ำตาไหลตามรู้ต่อไปจนปรากฏว่าน้ำตาหยุดไหลไปเองแล้วนิ่งจนสงบแล้วเกิดลำแสงขานวลขนาดเลเซอร์พอยต์ครับการพิจารณาอย่างนี้ถูกผิดหรือไม่อย่างไรครับการพิจารณาเพื่อให้เราปล่อยวางร่างกายพิจารณาแล้วเห็นว่าร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายถ้าเราปล่อยวางร่างกายได้ก็ถูกถ้ายังไม่ปล่อยวางร่างกายก็ยังไม่ถูกคำถามจากทาง Facebook Live ค่ะจากคุณเฉลิมพลช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุที่เข่าปวดมากไม่สามารถนั่งสมาธิได้แม้บนเก้าอี้จะนอนสมาธิแทนได้ไหมครับขอแนะนำวิธีปฏิบัติได้เพียงแต่ว่ามันจะหลับเสียมากกว่าแค่นั้นเองคำถามจากคุณกุ้งการชำระหนี้สงฆ์หลังจากการมาพักปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติหรือเป็นสิ่งที่ญาติโยมคิดเอาเองว่าควรทำคะก็เรามาอยู่วัดเราก็ใช้ของวัดเนี่ยเราไปโรงแรมเรายังต้องใช้หนี้โรงแรมเลยแล้วนำมาวัดมันไม่ยอมใช้หนี้วัดบ้างคำถามจากคุณวิสุทธิ์เข้ามาได้นะข้างบนนี้มีที่นั่งเข้ามาได้ขยับเข้ามาถ้าอยากจะนั่งฟังต่อก็ขึ้นมาได้หรือไปฟังที่ศาลาหลังนู้นก็ได้เดี๋ยวจะเอาลำโพงไปให้เดี๋ยวตกเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็หยุดแล้วเข้ามาได้เนี่ยขยับเข้ามาที่ข้างบนนี้เยอะแยะเพียงแต่อย่ามาบังกล้องเท่านั้นเองมาถึงตรงนี้ได้เชิญเข้ามาได้หยุดแล้วแหละเห็นไหมคำถามจากคุณต้องโยมบอกสามีและลูกว่าถ้าโยมเสียชีวิตขอให้เอาร่างให้โรงพยาบาลเพื่อนักเรียนหมอทั้งหลายเรียนแต่ญาติพี่น้องเมืองไทยไม่เห็นด้วยเขาบอกไม่ทำพิธีสวดศพเราจะไม่สงบหนูบอกช่างมันเถอะโยมทำถูกไหมคะถูกก็แหละร่างกายมันไม่เกี่ยวกับจิตใจจิตใจสงบนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเอาร่างกายไปทำอะไรจิตใจสงบอยู่ที่การทำบุญการภาวนาคำถามจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามผู้ที่ปฏิบัติจนถึงขั้นพระโสดาบันแล้วจะรู้ตัวหรือไม่ว่าถึงขั้นนั้นแล้วหรือต้องมีผู้ภูมิธรรมสูงกว่ารับรองให้ครับรู้ว่าตัวเองไม่กลัวความแก่ไม่กลัวความเจ็บไม่กลัวความตายแล้วคำถามจากคุณเจมเป็นพระนะคะเมื่อ2 วันก่อนครูบาอาจารย์ผมมรณภาพด้วยอุบัติเหตุจนในรถตู้ท่านทำกรรมอะไรมาครับหรือพรสตาลิขิตแล้วท่านจะได้นิพพานไหมครับอ๋อท่านกรรมมาเกิดไงถ้ามาเกิดแล้วก็ต้องมาตายถ้าไม่มาเกิดก็ไม่มาตายคำถามจากคุณนัทยาคนที่นั่งสมาธิแล้วเป็นบ้าเกิดจากอะไรคะควรนั่งอย่างไรไม่ให้เป็นแบบนั้นคะเกิดจากการที่ไม่ได้ศึกษาวิธีนั่งที่ถูกต้องไม่มีครูอาจารย์คอยเตือนคอยสั่งคอยสอนถ้านั่งไปแล้วก็เชื่อตามความรู้สึกนึกคิดของตนก็เลยกลายเป็นคนบ้าไปได้ไปพูดที่อื่นได้ไหมเนี่ยมันรบกวนกันนะคำถามจากคุณสุภชัยการถวายข้าวน้ำดอกไม้แด่พระพุทธรูปจะได้อานิสงส์ผลบุญต่างจากการใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ไหมครับต่างไม่ได้บุญเลยพระพุทธรูปไม่ได้กินไม่ได้ดื่มคำถามจากคุณสุภาพการที่เราไปทำบุญโลงศพบ่อยๆ
เขาบอกว่าดีจริงไหมคะก็เหมือนกับการใส่บาตรเหมือนกับการถวายข้าวของเงินทองไปดีตรงที่ว่ามันทำให้เราคิดถึงความตายเวลาเราเอาโลงศพไปบริจาคเราก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของคนตายซึ่งเราก็ต่อไปก็จะต้องตายมันก็จะได้ปัญญาได้ความรู้ว่าร่างกายของเรามันไม่เที่ยงเกิดแล้วเดี๋ยวก็ต้องตายมันก็อาจจะทำให้เราปลงได้จะทำให้เรากลัวความตายน้อยลงไปหรือไม่กลัวความตายเลยก็ได้มันก็ได้บุญตรงนั้นคำถามจากคุณเฮียนริชถ้าเรานั่งสมาธิแล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนที่เขามีความทุกข์จะได้ไหมคะไม่ได้หรอกเพราะมีความทุกข์ก็ต้องสอนเขาวิธีนั่งสมาธิคำถามจากคุณโกหวานเราจะอุทิศบุญให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านได้อย่างไรครับไม่ต้องหรอกเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พระพรหมถ้าเป็นพระพรหมเขาก็ไม่ต้องมารอรับบุญของเราพระพรหมนี่เขามีบุญเยอะกว่าเราคำถามจากคุณณพลเซียนที่คนจีนนับถืออย่างเจ้าแม่ตัวนี้ท่านเป็นอรหันต์หรือเปล่าครับเป็นพระโพธิสัตว์มั้งใช่ไหมเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคำถามจากคุณเมย์ลูกอยู่กับสามีมา17 ปีทำไมลูกถึงเกลียดสามีมากมายเป็นเพราะอะไรคะเวลาคุณรักคุณไม่มาถามเราเวลาคุณเกลียดมาถามเราได้ไงวะ ถามตัวเองสิ ทำไมเมื่อก่อนรักเขาได้ทำไมเดี๋ยวนี้มาเกลียดเขาตัวเราเป็นคนรักตัวเราเป็นคนเกลียดมันก็ต้องหาคำตอบเองเลยเราไม่รู้อีโหน่อยเนี่ยไม่รู้สามีหน้าตาเป็นยังไงแล้วจะไปทำอะไรมาเราก็ไม่รู้ตอนนี้คำถามหมดค่ะหมดแล้วนะยังมี1 คำถามค่ะคำถามทาง YouTube จากคุณอากาลิโกค่ะทุกจากสิ่งที่ต้องแสวงหาและทุกจากที่จะต้องรักษาสิ่งต่างๆไว้อย่างไหนทุกมากคะแล้วแต่เราอยู่ที่ตัวเราบางคนก็ทุกข์จากการแสวงหาบางคนก็ทุกข์มากกว่าจากการรักษาก็อยู่ที่เราถ้าเราอยากได้มากมันก็ทุกข์มากจากการแสวงหาถ้าเราหวงมากเราก็จะทุกข์จากการรักษาตอนนี้ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมสมมติถ้าเราบริกรรมมากๆอย่างเงี้ยครับแต่เวลาที่จิตฟุ้งซ่านหรือกระแสภายนอกเข้ามากระทบไปในจิตเราก็พยายามจะบังคับมันจะเกิดความรู้สึกโมโหนี่อย่างนี้ถือว่าผิดหรือเปล่าครับอย่าไปบังคับมันเราต้องบริกรรมไปเรื่อยๆคือเพื่อไม่ให้มันคิดครับต้องแบบเอาอยู่กับพุทโธอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในใจเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ยอมมันอย่างเงี้ยครับมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าโทสะหรือเปล่าครับอาจารย์ก็มันก็เป็นเวลาต่อสู้กันบางทีเราก็โกรธขึ้นมาได้ครับแต่ไม่เกิดผลเสียต่อจิตใจเราหรือเปล่าครับก็เราอย่าไปโกรธเสร็จเราก็พุทโธไปเรื่อยๆครับการคิดมากเกินไปนี่จะทำให้คนอื่นเขาบางทีผมจะเคร่งเครียดมากครับเวลาที่ผมปฏิบัติอยู่กับการบังคับไม่ให้อารมณ์มันออกไปภายนอกครับครับอย่างนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับอาจารย์คือไม่ผิดหรอกแต่มันเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากกว่าเวลาเราอยู่กับคนอื่นเราก็ต้องแผ่เมตตาให้เขาเพราะคนข้างนอกเขาบอกว่าน่าเครียดมากใช่เวลาเราอยู่กับคนอื่นเราก็ต้องมีอัธยาศัยไมตรีจิตต้องแผ่เมตตาต้องให้เขารู้สึกสบายกับเราตอนนั้นเราก็ต้องหยุดเครียดกับการควบคุมใจเราไว้ชั่วคราวไว้เวลาเราอยู่คนเดียวแล้วค่อยมาควบคุมมันต่อเวลาพบปะกับใครนี้ท่านสอนให้เราเจริญเมตตาแผ่เมตตามีรายงานจากผู้ชี้ฟ้าว่าสัญญาณชัดเจนดีสัญญาณดีอยู่นะตอนตั้งแต่ช่วงแรกคงจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงภาษาอังกฤษนะคนฟังไม่รู้เรื่องตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่นะตอนนี้211ค่ะ210เลยตอนแรกพี่อาจารย์ถามว่าทำไมคนเข้ามาดูน้อยบอกว่าสัญญาณชัดเจนดีค่ะแต่ฟังแล้วหูไม่กระดิกเลยฟังแบบภาวนาคือให้เสียงผ่านเข้ามาไม่คาดหวังว่าต้องรู้ก็ดีแต่แบบค่ะ
ก็ฟังเพื่อสมาธิไปเอาเสียงปากล่อมใจถ้าเข้าใจความหมายก็จะได้ปัญญาได้สัมมาทิฏฐิได้ความรู้มีไหมตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ให้ความและความสุขความทุกข์ทางร่างกายก็เป็นความสุขความทุกข์ชั่วคราวเดี๋ยวพอร่างกายตายไปมันก็หมดแต่ใจเรานี่มันไม่ตายถ้ามันทุกข์มันก็ทุกข์ไปเรื่อยๆยาวถ้ามันสุขมันก็สุขไปเรื่อยๆแล้วเหตุที่ทำให้ใจเราทุกข์หรือสุขนี้ก็เกิดจากกิเลสตัณหาของเรานี่เองถ้าเราอยากจะให้ใจเรามีความสุขเราก็ต้องกำจัดกิเลสตัณหาเพราะกิเลสตัณหาเป็นตัวทำให้ใจเราทุกข์กันเวลาเราโกรธเนี่ยใจเราทุกข์แล้วเวลาโลภก็ทุกข์แล้วเวลาโลภก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วต้องเดินไปหาสิ่งที่เราอยากได้กันงั้นเราอย่าไปหลงกับกิเลสตัณหาพยายามมองเห็นความโลภความโกรธความหลงว่าเป็นเหมือนเชื้อโรคเชื้อเอดส์โรคเอดส์เนี่ยไม่มีใครอยากจะติดเชื้อโรคเอดส์เพราะติดแล้วรู้ว่ามันไม่สบายถึงแม้ว่าสมัยนี้เขาสามารถที่จะคุมมันได้แต่มันก็ยังทำให้เราไม่สบายได้ถ้าเราไม่กินยาฉะนั้นธรรมะก็เป็นเหมือนยาที่มาคุมโรคเอดส์มาคุมตัวโลภโกรธหลงที่ท่านสอนให้เราทำบุญนี่ก็เพื่อให้เราเอาเงินมาทำบุญแทนที่จะเอาเงินไปทำตามความโลภเช่นอยากจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ทั้งที่เราก็มีใบเก่ายังใช้ได้ดีอยู่เราก็เอาเงินที่จะซื้อกระเป๋านี้ไปทำบุญแทนแล้วต่อไปความโลภอยากจะซื้อกระเป๋ามันก็จะไม่มีแล้วเราก็จะไม่เดือดร้อนกับการต้องไปหาเงินมาซื้อของตามความโลภต่างๆถ้าเราซื้อกระเป๋าใบนี้แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็อยากจะซื้ออีกใบหนึ่งเพราะว่ามันติดเป็นนิสัยความโลภมันจะทำให้เราโลภอยู่เรื่อยๆความไม่โลภมันก็จะทำให้เราไม่โลภไปเรื่อยๆงั้นเวลาเกิดความโลภเราต้องอย่าไปทำตามมันถ้าเราจะซื้อของให้ซื้อตามความจำเป็นอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นความโลภเช่นกระเป๋าเก่าหายไปถูกขโมยไปต้องซื้อกระเป๋าใบใหม่ซื้อได้ถ้ามันจำเป็นต้องซื้ออย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นความโลภแต่ถ้ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้ออย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นความโลภงั้นอย่าทำความโลภถ้ามีเงินแล้วอยากจะทำตามความโลภก็เอาไปทำบุญเพราะมันจะหยุดความโลภได้มันจะทำให้เราไม่ทำตามความโลภแล้วต่อไปความโลภมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมานี่คือวิธีควบคุมความโลภด้วยการทำบุญอีกวิธีนึงก็ควบคุมความโลภด้วยการรักษาศีลเวลาโลภบางทีเราอยากจะได้ของคนอื่นเนี่ยเราไปซื้อเองไม่ได้ก็เลยไปขโมยของเขามาเห็นของคนอื่นเขาเห็นกระเป๋าของเขาสวยอยากจะซื้อแต่ไม่มีเงินซื้อพอเขาเผลอวางไว้ที่ไหนแล้วก็ขโมยมาเราก็ถ้าเราถือศีลเราก็จะไม่ขโมยเราก็จะควบคุมความโลภได้หรือเวลาเราโกรธเราอยากจะทำร้ายใครถ้าเราถือศีลแล้วก็ทำไม่ได้เช่นอยากจะไปฆ่าเขาอย่างนี้ก็จะฆ่าเขาไม่ได้เพราะเราถือศีลมันก็จะคุมความโลภได้แล้วมันจะทำให้ใจเราสบายไม่ต้องมาทุกข์กับการทำบาปเวลาเราไปขโมยของเข้ามาแล้วเราจะไม่สบายใจเพราะเรากลัวจะถูกเขาจับไปลงโทษนี่คือวิธีหนึ่งที่จะช่วยควบคุมความโลภความโกรธความหลงก็คือวิธีรักษาศีลสองวิธีนะวิธีแรกก็ให้ทำบุญนี้จะควบคุมความโลภความโกรธความหลงได้รักษาศีลก็จะควบคุมความโลภความโกรธความหลงได้อีกระดับหนึ่งอีกทางหนึ่งแล้วทางที่สามก็ให้เรามานั่งสมาธิทำใจให้สงบเวลาใจสงบความโลภความโกรธความหลงก็ทำงานไม่ได้
ความโลภความโกรธความหลงนี่เหมือนกับเราเวลาจะเดินทางไปไหนนี่เราต้องมีรถยนต์ถ้ารถยนต์เสียมันก็ไปไม่ได้ถ้ารถยนต์จอดอยู่เฉยๆเราก็จะไปไหนมาไหนไม่ได้ใจเราความคิดของเราก็เป็นเหมือนรถยนต์เวลาเราคิดแล้วความโลภก็จะตามมาคิดถึงแฟนก็อยากจะได้แฟนคิดถึงขนมก็อยากจะได้ขนมคิดถึงกระเป๋าก็อยากจะได้กระเป๋าขึ้นมาคิดถึงคนที่เราไม่ชอบก็โกรธขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่คิดได้เราให้ใช้คิดแต่ว่าพุทโธพุทโธไปหยุดความคิดได้เราก็จะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอันนี้ก็เป็นขั้นที่3วิธีที่จะควบคุมความโลภความโกรธความหลงแต่ยังไม่สามารถกำจัดมันได้อย่างถาวรถ้ากำจัดมันได้อย่างถาวรต้องใช้ขั้นที่4คือใช้ปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านพิสูจน์แล้วว่าการทำตามความโลภความโกรธความหลงนี้เป็นการสร้างความทุกข์ให้กับเราไม่ได้เป็นการสร้างความสุขและเป็นการทำให้เรานี่ต้องทำอยู่เรื่อยๆพอโลภแล้วมันก็จะต้องโลภไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เราต้องกลับมาเกิดอยู่เรื่อยๆถ้าเราไม่อยากจะทุกข์เราไม่อยากจะกลับมาเกิดอยู่เรื่อยๆเราก็ต้องไม่ทำตามความโลภความโกรธความหลงนี่คือวิธีที่เราจะสามารถกำจัดความทุกข์ต่างๆที่มีอยู่ภายในใจของเราให้หมดไปพอไม่มีความทุกข์ใจแล้วมันก็จะมีแต่ความสุขใจใจนี้มันจะเป็น2 อย่างถ้ามันไม่ทุกข์ก็สุขเหมือนกับเวลาถ้ามันเป็นกลางวันมันก็ไม่เป็นกลางคืนถ้ามันมืดมันก็ไม่แจ้งถ้ามันแจ้งมันก็ไม่มืดฉันใดถ้าใจไม่ทุกข์ใจก็สุขถ้าใจทุกข์ใจก็ไม่สุขงั้นเราต้องมากำจัดตัวที่ทำให้ใจเราทุกข์กันก็คือความโลภความโกรธความหลงด้วยการทำบุญทำทานด้วยการรักษาศีลด้วยการภาวนาสมถะภาวนาแปลว่านั่งสมาธิทำใจให้สงบวิปัสสนาภาวนาก็สอนใจให้รู้ว่าการทำตามความโลภความโกรธความหลงนี้เป็นการสร้างความทุกข์ให้กับใจเป็นการพาให้เราต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่เรื่อยๆมีเท่านี้วิธีที่พระเจ้าสอนให้เราปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติได้เราจะไม่มีความทุกข์อยู่ในใจเราอีกต่อไปเข้าใจไหมมีคำถามเข้ามาไหมเข้ามาต่อคำถามจากFacebook Live จากคุณเรนนี่ลูกจะเข้าโรงเรียนอนุบาลดีหรือไม่ดีที่ต้องหาโรงเรียนดีๆแพงๆแต่ไกลบ้านเพราะคิดว่าเป็นการซื้อวิชาความรู้สังคมดีๆให้ลูกใจหนึ่งก็สงสารลูกต้องตื่นเช้าและเดินทางหรือเป็นการฝึกความอดทนคะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะต้องการอะไรมันก็ต้องเลือกเอาถ้าต้องการให้ลูกไม่ต้องทรมานมากก็หาโรงเรียนใกล้ๆบ้านเรียนก็ได้แต่ถ้าอยากจะได้โรงเรียนดีๆลูกต่อไปจะได้เรียนเก่งจะได้มีความสามารถหาเงินหาทองได้มากก็แล้วแต่คำถามจากคุณนัทยานั่งสมาธิอย่างไรไม่ให้เป็นแบบพวกสติแตกคะขั้นต้นก็ต้องศึกษาวิธีนั่งสมาธิที่ถูกต้องว่านั่งอย่างไรขั้นที่2ก็ต้องมีคนคอยปรึกษาเวลาเวลาไม่เข้าใจอะไรก็ต้องไปหาคนที่เขามีประสบการณ์ให้เขาช่วยบอกเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี้ถูกหรือไม่หรือจะแก้อย่างไรอย่าปฏิบัติตามลำพังอย่าไปเชื่อตัวเราเองเพราะบางทีตัวเราหลงได้หลงแล้วจะทำให้เราเสียคนได้เป็นบ้าได้ดังนั้นการปฏิบัตินี้จะต้องมีครูมีอาจารย์คอยแนะนำคอยแก้ไขปัญหาแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องมีครูอาจารย์มานั่งคู่กันเวลาปฏิบัตินี่เราทำคนเดียวแต่เวลาเราไปเรียนเราต้องไปเรียนกับอาจารย์เวลาเรามีคำถามเราก็ไปถามอาจารย์เพื่อให้ท่านแก้คำถามของเราคำถามจากคุณต้องโยมเคยได้ยินพระอาจารย์ส
นทนากับญาติโยมว่าคนเราสามารถมาเกิดได้7 ชาติหลังจาก7 ชาติจิตเราไปไหนคะคนที่กลับมาเกิดไม่เกิน7 ชาติหมายถึงคนที่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันได้เป็นพระอริยบุคคลขั้นที่ 1เพราะว่าพระโสดาบันนี้ท่านได้เข้าสู่กระแสที่จะนำไปสู่พระนิพพานหลังจาก7 ชาตินี้ท่านก็จะไปถึงพระนิพพานท่านก็จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปพระนิพพานก็เป็นที่อยู่ที่ไม่ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายคำถามจากคุณรัศมีสภาวะความว่างที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติจะสามารถรู้เกิดขึ้นขณะที่เราไม่ปฏิบัติขณะกำลังใช้ชีวิตประจำวันได้ไหมคะความว่างมันก็เกิดได้ทุกเวลาแต่โอกาสที่มันจะเกิดเวลาอื่นนี่มันยากมันมักจะเกิดตอนที่เราปฏิบัติเพราะเวลาเราปฏิบัติเราคอยกำจัดความวุ่นวายต่างๆใจเราถึงว่างได้แต่เมื่อเราว่างแล้วต่อไปมันอาจจะว่างในเวลาไหนก็ได้ถ้าเรารู้จักควบคุมความวุ่นวายไม่ให้มันเกิดขึ้นมาคำถามจากคุณธนวดีค่ะอยากเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆข้อดีคือทำประโยชน์ได้มากขึ้นแต่อีกใจเพื่อฐานะดีขึ้นจัดเป็นกิเลสแต่กิเลสชนิดนี้มีประโยชน์ต่อผู้อื่นและแบบนี้ควรจะเรียนหนังสือสูงไหมคะถ้าเราคิดว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นก็ดีมันก็เป็นบุญเป็นกุศลแต่กลัวว่าพอได้เงินมาแล้วมันไม่ทำอย่างนั้นสิเก็บเงินเอาไปใช้คนเดียวไปเที่ยวคนเดียวแต่เวลาทำก็อ้างเหตุผลว่าทำเพื่อผู้อื่นฉะนั้นเราก็ต้องมีความซื่อตรงกับปฏิฐานของเราปณิธานของเราถ้าเราตั้งใจว่าจะเรียนสูงๆเพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นพอเราเรียนแล้วจบแล้วเราก็ต้องมาช่วยเหลือคนอื่นตามที่เราได้ตั้งปณิธานไว้มันก็ดีแต่การเรียนทางโลกก็ยังสู้การเรียนทางธรรมไม่ได้เพราะว่าความรู้ทางโลกนี้ยังไม่สามารถช่วยผู้อื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้แต่ความรู้ทางธรรมนี้จะสามารถช่วยให้ตัวเราเองหลุดพ้นจากความทุกข์ได้แล้วก็ช่วยให้คนอื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงศึกษาพระพุทธเจ้าทรงเลือกศึกษาทางธรรมเมื่อถึงธรรมขั้นสูงสุดแล้วก็ทำให้ท่านได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายแล้วท่านก็สามารถมาสอนให้คนอื่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายต่อไปได้อย่างถ้าจะเรียนสูงๆต้องเรียนทางธรรมถึงจะเรียกว่าเรียนจริงถ้าเรียนทางโลกเป็นด็อกเตอร์ก็ยังต้องทุกข์อยู่เวลาเสียอะไรไปก็ต้องร้องห่มร้องไห้อยู่แต่ถ้าเป็นด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนาแล้วจะไม่ร้องห่มร้องไห้ต่อไปคำถามจากคุณอาการิโกค่ะเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าคืออะไรครับก็นิพพานไงก็ความว่างความสงบไงคำถามจากคุณยุทธนั่งสมาธิไม่ต่อเนื่องจะมีเทคนิคอย่างไรให้ต่อเนื่องได้ครับก็คิดว่าเหมือนกำลังไปขุดทองไงถ้าเราขุดทองนี่เราจะขุดอย่างต่อเนื่องแล้วเราจะขี้เกียจขุดสมาธินี่มันมีคุณค่ายิ่งกว่าทองคำในโลกนี้หลายร้อยเท่าผมคิดว่าเวลานั่งสมาธินี่กำลังขุดทองแล้วอยากจะนั่งเรื่อยๆคำถามจากคุณท็อปค่ะความแตกต่างระหว่างความสงบกับญาณค่ะคำว่าญาณแปลว่าความรู้เช่นรู้ว่าร่างกายนี้เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่เรียกว่าญาณแต่ความสงบก็คือฌานคำว่าฌานแปลว่าสงบญาณแปลว่าความรู้บางทีเราไม่ศึกษากันเราเลยคิดว่าเป็นคำเดียวกันฌานนี่สะกดด้วยชกับเชยชกับเชยส่วนญาณนี่สะกดด้วยยอหญิงหมดแล้วเหรอคำถามจากคุณณโพธิ์การบูชาพระพุทธรูปเช่นถวายดอกไม้ตั้งน้ำบนหิ้งที่จริงเป็นกุศโลบายพาให้ใจสุขมีกำลังใจใช่ไหมครับถ้าเราสนใจเรื่องการทำการบูชาเราก็ไม่ต้องไปทำถูกไหมครับมันก็ทำให้เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำให้เราจะได้มีความเพียรที่จะเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธรูปนี้
เป็นตัวแทนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอเราได้เห็นพระพุทธรูปแล้วก็อาจจะทำให้เราอยากเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวจริงมันก็จะทำให้เราเข้าหาการศึกษาเข้าหาการปฏิบัติเพราะนั่นเป็นวิธีที่เราจะเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวจริงได้ถ้าหมดแล้วก็พอมั้งวันนี้เสียงมันไม่ค่อยดียังไงดีไหมหรือญาติโยมอยากจะฟังต่อเอาแค่นี้ก่อนนะเพราะมีคนมาทีหลังเขาจะเข้ามาถวายข้าวของคุยกันก็ไม่ค่อยมีอรรถรสเท่าไหร่เสียงมันดังก็ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปเทอญ